السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. Bu Al-Haşr suresinin 2 ayeti. An koturması munday. Ey iman keltirgenler, Allah'dan korkula. Jana har bir can ertenki kun üçün emnene jönötörünü gongul bolsun. Allah'dan korkula. Allah'dan albatta Allah kılıp jatkan amaldarınlardan daima habardar. Sizler Allah'ını unutup koygondor sыңgari bolbogula. Oşondo Allah'larda öz dorunun kabarsız kılıp koydu. Mına oşolor karözgöy adımdar. Jalpısından bay kalganday har bir günahın jana har bir cemaatçilikten tamırı günahlardu arz bagan dep alardan saktanuga hareket kıl boğdu. Ceyalarga gongul bur boğdu. Birok uşulele etiyatsızlık kiyinçirek adımdı çoğun günahlarga kabul dep jiberet. Sebebi adam balası akırındık menen jakşılıktardı esinin çıkarıp koyup. Momin musulman jet şuo mildetu bolgun. Jakşılıktardın ölçüm doğrun esinin çıkarıp koyup. Allah Ta'aladan korku sezimi azaya başlayıp. Takvadan alistap ketir. Ölümden kiyinke jaşogo imanı bekin bolbay kalat. Momin musulmanın dep bildire turgan adam iş yüzünde iman şartlarından alistap kete berer. Anan Allah Ta'ala'nın nazarında momin boyundan kalbay kalat. Jugorudagi ayetlarda Allah Ta'ala momin musulmandardı oşolele jakka çakırgan. Allah Ta'ala momin musulmandarga basa belgilep bolgonu bugunku dünyanın elle oyun külkülerini
gongul açuçuluklarına, rahatlarına, kanattanılarına, je tuğan tuşkandarıngar, jana tanış bilişin erminin bolgun alaka, baylanışın argayla gongul burbagla, teskerisinçe siler oylana turgan nerse, bul silerden ertenki günün gör. Siler kavatir bolo turgan, jana jugoru koyo turgan tüpkü nersinger, bul silerden Allah Ta'alaga bolgun imanın gardin ölçümü, jana aga takva bolungar. Ölümden kiyinki jaşo jana, sep kısapga iman keltiru, silerden kavatirlanın gardin borboru boluşu kerek. Eğer mına oşundoy bolso, anda silerden çinnik adeb ahlakların garda ösüp önügüp ketep. Al adeb ahlaktar sırtından elle baykaluçu, adeb ahlaktar bol boston. Öz içinde Allah Ta'ala'nın razıçiliğine tattu bolu digen maksat müddöünü kamtigan bolur. Siler ertinki günün görgü köz salganın gardagana silerden ruhani ösüp önügün gör, jana men momin musulmanmın digen bildirün gör, çin dep sanalat. Siler ertinki günün gördü, gözlögön boydun, Allah Ta'ala'nın razıçiliğine tattu boluğa hareketlenip, anın buyruklarına amal kılığa hareketlenin gördüğüne silerden işenemdu, aç közlükten taza jana çindikka negizdelgen Allah Ta'alaga bolgon imanıngar Allah Ta'ala'nın nazarında çinnigi dep hiseptelinет. Jugoruda men oku bergen birinci ayet jönündө Hazreti İmam Mahdi, Hazreti Mirza Gulam Ahmad aleyhisselam munday deb aytadi. Ey imandular, Allah Ta'aladan korkup turgula. Arangardagi har bir adam o dünya üçün kanday amaldardı jönötkönünü köz salip tursun. Ulu jana biluçu, oşunda ele kılıp jatkan amaldarıngardı görüp jatkan Kudayıngardan korkula. Taktap aytkanda al eng biluçu, jana eng tekşiruçu, oşul üçün jasalma amaldarıngardı takir kabul kılbaydı. Demek Allah Ta'ala'nın usul buyruğuna kılda gongul burup, hani düşünügo hareket kıluvuz gerek. Allah Ta'ala'dan korkun boydun, öz amaldarımızga köz salep turuvuz gerek. Bizden erteki günümüzde jakşırtuuçu nerselerge köz salep turuvuz lazım. Allah Ta'ala bizden jüröklerimizden tügüne çeyin köz salep turuçu Allah bizde har jaktan jakşı bilet. Hani tek sırtından ele baykaluçu kuru amaldar menen aldoğu bolgoy. Yok. Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam aytkanday al jasalma menen jasalma emesti ayırmalaydı. Jasalma amaldardı kabul kılbaydı. Demek momin musulman öto xavatırlana turgan nerse isep kısa bolo turgan özünün ertinki gününü köz salsın. Momin bolbogon adamдар siyaktu uşul dünyonu elle büt bar dep oylonboşubuz gerek. Teskerisinçe çinnigi igiliklerge jetişu üçün takva bolubuz gerek. Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam'ın birinci halifası Hazreti Mevlana Nuruddin radıyallahu anh munday deb aytadi. Dünya menen ahirette igilikten tümönkudoy sir bar ekinin Allah Ta'ala aytkan. Adam balası ertinki günün bugünkü günde oylosun. Hani menen dünyada ongolut, ahiretteki jaşoda ongolut. Anan al kişi munday degen Kur'an-ı Kerim'den val tanzur nafsu ma qaddamat ligad har bir can ertinki gün
uchun emnine jo'natoruni go'ngil bo'lsin degan toza ta'limini amal qiluvminen adam dunyoda ele igilikli bo'lboston teskerisincha oxiratda alloh taoloning berishindigi menen igilikli bo'ladi. Bugungi kunda ele o'sha tuvuliq turak joy uchun tayyorlik ko'rmay turib biz oxirat uchun hech qachon yashash shartlarini to'y olmaymiz. Buljakdan alganda mındaydı da aytmakçımın. Uşul ayette nikah kutbasında da okuyuz. Bu nikah kutbasında okulucu ayetlerden en akırgısı. Nikah kutbasında okulucu ayetlerde tümöndögdoy har kanday maselelerge Allah Taala gongul bustu burguzgan. Jakin tuğandarıngarga da gongul burgula uşul tüzülüp jatkan alaka baylanış menen juk tolmokçu jobkerçiliklerge da gongul burgula çinçil bolgula eger çinçil bolsoňor alar kalu takva amaldarga jana jaken tuğanыңардын hak hukukların atkaruga kuchkut nasip etilip turat. Allah Taala jana anin peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem'den buyruklarına amal kılgıla. Aneminin igilik yaşogo bolup kalasыңар. Anan dagi basa belgilip mınday dedi. Eger ertinki gününgörge köz salsыңар, anda Allah Taala menen anin peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem'den buyruklarına da köz salıp turasыңар. Emme übülölük turmuştu, körküm dötügo, öz rolün oynoy turgan Allah Taala jana anin peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem'den çeksiz buyrukları var. Eger adam oy jugurtup görse, anin faydası adamden özüne ele tiye. Jugoruda Hazreti Maulana Nuruddin raziyallahu anhu aytkanday, dünyada oň bolup ketet, ahiretde da oň bolup ketet. Bu dünyada übülölük yaşoda beş seyaklı bolup ketet. Jana Allah Taala'nın buyruklarına amal kulu arkalu ahiretteki sıylıklarda beriler. Anan adam jeki özü ele emes teskerisinçe anin arkasından anin baldar da jakşı amaldardı kılışar. Oşintip Çinligi momen musulman özünün ele ertenki günün oňdop jatpastan teskerisinçe keyinki mundarden ertenki günün oňdogo kepilçe boluga hareketlenip jatkan bolot. Jok kepilçe bolup kalat dep aytu kerek. Anan jalpsynan keyinki mundar jakşylyktardy ele kuluçulardan bolup kalat. Demek egerde öz üýlerin arzbagan kepterdin sebebinin talkalap jatkan adamlar je mayda birat sözdördün aynan öz üýlerini jok kılıp jatkan üýbülöler Allah Taala'nın buyruklarına gongul burup alarga amal kıla baştaşsa andalar öz üýlerinin tinçligine ile kepilçe bolboston teskerisinçe öz baldarına tuğra tarbiya beruvçu janalardy takva jakka bagettoçulardan da bolup ketişet. Janalardyn jaşolorun oňdotuçulardan da bolup ketişet. Algana emes, bu dünýada da, ahiretde da Allah Taala'nın sıylıklarına tatıktı bolup kalşat. Demek, dünya korluk üçün öz üýbülölerin mayda birat sebeplerden talkalap jatkan adamlar oýlanulary kerek. Jana oy jugurtulary zarıl. Keyinki mundar silerden ele baldarıngar emes, teskerisinçe alar jamaatden da
jana komdunda bayligi bolup sanalat. Alarga tuura joldordu körsotu ata enesinin mildeti. Ata eneler özdörün Allah Taala jana anin peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem'den buyruklarına layık jurguzugo hareket kılışkandagina oşunday boluşu mümkün. Bul uchun Allah Taala bardığına kuch kuvvet bersin. Bul har bir mo'min musulmonga amal qiluvga buyurilgan bir jag'i. Maqsadi o'zining jana o'z baldarining dunyosi menen oxiratin o'ngdop alsin. Jashovusda biz taqvolik menen ish alparvay qo'ygan, oxiratga ko'z solvay turgan ushul dunyolik xarajatlarni jana muhtojliklarni ele büt bar deb o'ylab algan. Tushun dostum, dunyolik terroristlardu Allah Taalaning terroristlarining juvoru qo'yo turgan cheksiz uchurlar keladi. Oshunda biz alsizliklaribizdan aynan, jaraksizliklaribizdan aynan, jalqo'liqlaribizdan aynan bu dunyo kelajaginda talqalab olamiz. Ushul dunyodagi ertinki guni ustida yo'q qilib olamiz jana. O dunyodagi ertinki guni ustida esdan chiqarib qo'yamiz. Anin qanday qo'rqinchli natijalari chigu mumkinligini o'ylaymiz. Hazrati Mavlana Nuruddin raziyallohu anhu bir yo'lu qisqacha so'zlar bilan bu chaqqa nasihat qilgan. Mo'min musulmon qila turgan ishning natijasi qanday chiqarin oldin ala o'ylanib olishi kerak. Odam balasi achulanganda birovni o'ltirmoqchi bo'lib, jana til deydi. Biroq aning natijasi qanday chiqarin o'ylanib olsin. Eğer ushul negizgi nerseni isepke alsa, anda takvaga qadam shiltosunu kuch quvvat nasib etilir. Eğer de biz baykab görsök, bardik jamoatchiliklardan jana gunohlardan juz berusunun tüpku sebebi alarda jasad jatgan uchurda o'yuska meviske qandaydir bir xannas kirgen bo'ladi, shayton kirgen bo'ladi. Natijalarına qaravay ish jasalar. Kedele adamlarga qo'l soluvchilar je gunoh qilgandar mo'yindab o'zlarin anin natijalarini betteshugo sunish qilishadi. O'zlari sunishtaganlarning jindilik ahvoli chamasi tuvelik bo'ladi. Ulardan boshqa aql bor har bir odam jalpi aqldan esi o'sha jindilik avalidan chiqqan so'ng o'zini o'zi saqtovga harakat qiladi. Go'nib qolgan qilmishkerlarning ma'milasi boshqacha. Ular buga kirmaydi. Allah Taala o'shunday go'nib qolgan je butunday jindi bo'lgan odamlar jo'nida so'z qilib jatgan emas, teskarisincha biz iymonduz deb bildirganlarga mo'min musulmonning belgisi ertinki gününü ko'z soluv ekenin aytadi. Birinchi xalifa Hazrati Mavlana Nuruddin raziyallohu anhu natijalarga ko'z soluv o'yu qandaycha paydo bo'lsin, qanday ko'z solsam degan narsaga chechma berib jatib bunday deb aytadi. Bul uchun tumanku narsaga iymon keltirsin. Vallohu xabirun bima ta'malun. Sizlar jasagan har bir ishingizni Allah Taala biladi. Eğer adam balası har turkun buzukuluktu, aldamchilikni, aldovchilikni, jalqo'likni jana erincheklikni ko'ruvchi jana biluvchi bir podsha bor. Al bunun beret deb bekimishense andal saqtana alat. Özün gördü, uşunda imanda jarat kılar. Özdörünün mildetleri boyunca, kızmatı boyunca
kesebi boyunca jana kara emgegi boyunca jalkoolono turgan adamlar arbın. Uşunday kılu menen tapkana rızkısı adal bolboy kalat. Tagira kaytkanda dünyolik mamlelerde da jalkoolono turgandar anın akısın aktavagandar özdörünün ertinki gününde talkalab alıştı deyivergile. Alar tapkana rızkısı da adal bolboy kaldı. Bul aldamçılıktın rızkısı. Kıskası özünün ertinki gününü köz saluga çakırıp jatkan ayat öto genin manige. Har bir kadamda çinnigi bir momin musulman din buttarın karmap, kandaydir bir arzvagan alsızlık jana güno jakka alga lodon da kaytarıp jatat. Demek özüstü Allah Taala har bir amal viste görüdo digen işenemduluktu jaratuus gerek. Har türdü aldoustu meyle hani arzvagan deb kiçineyle faydani körü üçün aldap jatkan bolsok je öz jumuşubuz boyunca jalkoolonup jatkan bolsok je kandaydir bir qo'shimcha faydani ko'rib alu niyeti menen kelishimga jarasha ataylab jumushtu biturvay jatgan bolsok anda uşulardın bari Allah Taalaga jakpaga nerse ekirinin da bekim işenüz gerek. Anan Allah Taalaga jakpagandan keyin aga kun berilet. Birinchi xalifa Hazreti Maulana Nuruddin raziyallahu anhu aytganday aga kun da berilet. Ananin kunu jaza türündö ele bolot. Demek momin musulmanga ertinki gününü köz salgın dep jonokoy uy bulolik mamilelerden tartıp komçuluk, aldı sattı, uluttuk jana el aralik mamilelerden barında takva boluga nasat kılgan. Takva boyunca jürboy turgan biro munu da esini tüyüp alsın. Mana oşonday adamdı Allah Taala karmayt. Adam dünyolik mamilelerden din menen kandaydir bir alakası jok dep oylonbosu kerek. Momin musulmanga takva bolup jürügö buyurulgan. Takvada bardik dini jana dünyolik işlerde Allah Taala'nın körsötmelerini layık atkaru kerek. Kedi adam dünyolik ziyan digen sinodon saktanu üçün kandaygına hükmada bolgosun finanslik faydani görüşüm kerek dep hareket kılar. Birok esingerde bolsun. Fayda körü üçün aldamçılıktin har bir ıkmasın koldonu dinden jana imandan alistatuçu bolur. Sırtından karaganda dünyolik mamile dini sinogo aylanıp ketet. Yugoruda men aytkanday akırındık menen dinden jana Allah Taala'dan alistatup alıp ketet. Oşunduktan momin musulman har daim munu eske tutusu kerek. İman digen sino dünyolik sinolardan katturak bolot. Anın natijasında dünya menen ahiret ekosu teng jok bolup ketet. Demek Allah Taala menen har bir işime karab jatat digen oy menen, oy niyet menen öz jürekleribizdi tekşirip turubuz lazım jana har bir iştin akıbetini köz salubuz kerek. Kaçan mına oşunday oy payda bolup kalsa, oşunday momin musulman, çinnigi momin musulman bolup kalat, je boluga kadam şiltey başlap jatkan bolot. Mına uşul ölçümdü görü üçün cemaatten je tarmaklı uyumdardan kandaydır bir reportaj anketasına karonun jana aga tayanunun hajeti jok. Har bir adam oşul ölçümdörgö emin bi je jok bu dep özün özü tekşirse bolot.
Taktava aytkanda har bir jumuştu kıla elekti. Allah Taala menen uşul işime karıp jatat degen oy aga kelevi. Eger men Allah Taala'nın razıçiligine tatıptu bolum uchun jakşı oy niyet menen uşul işte jasap jatkan bolsam anda Allah Taala bir kança ese köbürök sıyırlıkka da soopko da vada kılgan. Eger anen oy niyeti jaman bolsa anda adam Allah Taala meni karmay alat dep oylonusu kerek. Kaçan har birimiz mına oşundoy oy menen öz mildetleribizde jana joopkerçilikleribizde atkarsak jana bul uchun hareket jasasak anda cemaatin takvasının jalpı ölçüm doğru da jugorulaydı. Jana cemaat katarda takvanın jugorulap jatkan oşul ölçüm doğru özünün özü görünü başlaydı. Tarbiyalik bölüm uchunda kıyınçılıklar jana koygoylor kalvay kalat. Umuri ama jalp işler bölümü jana kaza şeriatlık sot uchunda koygoylor kalvay kalat. Başka bölüm doğruda eskertүүлөргө muhtaç bolboy kalat jana kavatırlanbay kalat. Demek adam öz yüreğin har bir köz irmemde, har bir kunduzu jana keçkisinde tekşirip turusu kerek. Oşundoy ele öz can dünyosun şeytandan çavuldarınan saktoğu can talaşıp hareketlenusu kerek. Eğer oşundoy oylor payda bolboso anda şeytandan aynan ele payda bolboy. Bul nerseni esten çıgaruga şeytan ele öz rolun oynoydu. Eğer adam Allah Taala'nı esten çıgarsa buga şeytan ele öz rolun oynoydu. Eğer adam özünün ertenki günün oylogoso anda ne şeytan ele esinin çıgarat. Allah Taala meni körüp jata digen nerseni esten çıgargın dep şeytan ele aytat. Eğer biz tekşirip görsök Allah Taala menin işimi karıp jatat jana anin akıbeti kanday bolorun kim bilet digen nerseni köpçülük adımdar oyloşpoydu. Uşulardan bar suyuktu Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den aytkanday tümöndögdoy sebepten bolot. Şeytan kan arkalı adamden denesinde jürüp köptögön orulardan adamga ziyan keltirusunun sebebi kandaydır bir sebepten infeksiya bolup ketet, tasir bolup ketet. Kanında aylanıp jatkan bolot. Akırındıkının ırbap bir vakt kelep denege katu tasirin tigize başlaydı. Başında çavul jasap koygonup jasap koygonun adam bilbey kalat. Başında çavul jasap koygonun adam bilbey kalat. Hallemi eğer kandaydır bir adam etiyat bolsa biraz oruganını sezip darigerge barsa da baştalgıç avalda kedi darigerler de orusunun kanday jürüp jatkanın bilbey kalşat. Uşul orular kelet jugoruda men aytkanday kedi meykindikte mikroptor bolup orular bir-birine jugup kalat. Bugunki kunda da biz baykaganday köptögön juguçu orular taragan. Başında adam bilbey kalat. Anan akırdık menen jayılıp ketken soň bilinir. Birok bugunku doğurdogu barınan da korkunçtu rak nerse bu doğurdo meykindikte ruhani orular tolup ketken. Adam balası kaysi vakta şeytan anın kanına kirip ruhani orularda ırbata başlaganın bilbey kalat. Birok şeytanın kanında jürünün natijasında payda bolo turgan oru denelik orulardan körü korkunçtu rak bolot. Sebebi denelik orudan denesine tasir bolo başlayıp denesiz dahi başlayıp oruluk aval payda bolup ketet. Anan akırındap oru ırbap ketet. Adam özü da sezi başlayıp jana men orup jatam maga dari beringiz dep dari gerdin aldına barat. Birok
ruhani orunun korkunçluğu ekeninin sebebi kaçan adam Allah Ta'aladan alıstab, şeytanın çavuldarına kavılganda oşundo da özün orugan dep sezbeydi. Teskerisinçe özün soyle dep oyloydu. Birok anen dostoru aga boru kiradımdar anen oruganın bilip alşat. Jana aga düşündürüşöt. Orusu tu çokusuna jetkende dostorunun düşündürüsünü karavay öz dorunun tuğandarın jana dostorun tura emas dep oyloşöt. Menin dostorum maga aytıp jatkandın özü tura emas dep oylop öz dorun tup tura dep isepteşet. Demek şeytanın çabulu je ruhani oru denelik oruga karaganda korkunçtur ak sebebi kede yani dari logo adam dayar bolboy. Eğer dari lanungus kerek de başkalar gongulun burgussa da aljaka gongul burbayt. Demek momun musulman oru çabul jasayı elekte özün tekşirip aldın ala çarasın göro başta olsun kerek. Uşul komçulukta jugoruda min aytkanday mey kendikte üzgültüksüz ruhani orular jayılgan. Oşun üçün öz vustu sakto üçün üzgültüksüz hareketlenuvus kerek. Üzgültüksüz öz vustu dari lovus zarıl. Aldın aluvus kerek. Çinnigi momun musulman uşularda kılıusu kerek. Daima esingerde bolsun. Momun musulman hiç kaçan Allah Ta'aladan korkudan jana koptonudan boş bolboyt. Jana bol bosu kerek. Suyuktu Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem jönündo rivayetlarda munday dep kezigir. Al sallallahu aleyhi ve sellem tunçundo kaçan gana turvasın. Öto jalnip jalvaru menen dualarda suraçu elle. Bir jolu Hazreti Ayşe raziyallahu anha al sallallahu aleyhi ve sellem'den oşullele avalın görüp sizge Allah Taala but barin keçirip jibergen. Munçalik xavatırlanungustun emne kajeti bar emnege uşunçalik jalnip jalvaru menen özünüz üçün duane surap jatasız dep aytkan. Özünüz üçün emnege uşunçalik xavatırlanudasız. Suyuktu Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem munday dep aytkan ele. Jugoruda min aytkanday adamdan kanında şeytan bar. Al sallallahu aleyhi ve sellem munday dep aytkan ele. Menen şeytanım musulman bol kalgan. Takta aytkanda kandaydır bir ruhani oru maga çabul jasaşı takir mümkün emas. Birok al sallallahu aleyhi ve sellem munday dep aytkan. Menen kutuluğumda Allah Ta'ala'nın bereşindiğine göz karandı. Men her bir göz irmimde aga ele jıkılıp turuga muhtacmın. Jogorudagi bardik jengildiklerge karavay. Eğer suyuktu Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah Ta'ala'dan uşunçalik korkunun bildirse, anda her bir göz irmimde, her bir işte ertinki küngo karonun maga emine keregi bar jana jumuşlu bütürüp algan soň Allah Ta'ala'nın bereşindiklerin izdoğunun maga emne zararçiligin bar dep ayta turgan biro barby? Oşunduktan her bir köz irmimde sak bolubuz kerek. Her vakta takva jolunan jürüp öz işleribizde jana avaldarbizde tekşirubuz kerek. Her vakta Allah Ta'ala'dan anen imandulugun surap turus lazım. Her bir köz irmimde imanı bizde kanday sakto kerektigin gongulbusko tuyus lazım. Meni oku bergen kiyinki ayet Allah Ta'ala ne unutup jibergen adamlar singare bolbogula atpesi Allah Ta'alalarde özdörünün kaydiger kılıp koyo dep gongulbustu buljakka burguzgan. Jugoruda men misal keltirgendey ruhani oruga çaldıkkandar özdörün orugan dep
esepleşpeydi. Teskerisinçe alarga borukir adamlar alardı orugan dep, alardı darlatuga hareketlenişkende alar tetire bolup oşul borukir adamdardı orugan jana keleso dep oyloy başlaşat. Oru alarga öz jandarının avalına koz saludan tak kaydigir kılıp koyot dep aytsa da bolot. Oşundo kiro jana talkalanudan başka hiç kanday natija çıkpaydı. Esingerde bolsun adam uç çıkmadı Allah Ta'ala'nı unutat. Je jalpısının dünyada uç türlü adımlar Allah Ta'ala'dan alistaganday baykala dese bolot. Birincisi Allah Ta'ala'nın bar ekinin jokko çıkarıp öto ojurlanıp Allah Ta'ala hiç nerse emas deb ayta turgan adımlar. Misalga bugunki kunda dünyada mına oşunday adımlar basımdı sanda bolup özlörünün kat savattu deb özlörünün bilimini ayabay tekebberlenişet. Alar media, internet jana ar turdu jol jovolor menen jaştardı jana oylonu jondömdüsü çikilerde öz oy fikirleri menen ulandırıp turuşat. Ekincisi bardik kudretlerden ese bolgun bir kunu alar jolguşa turgan jana öz amaldarına jo bere turgan Allah'a çin dilden bekim işenbey turgan adımlar. Alar dünyanı jaratkan Kuday bar anın kol astında kandaydir bir sistema jurup jata deb iman keltirişet jana işenişet. Birok uşuga karavastan anın aytkandarına amal kılışpay. Üçüncü türdögü adamlar dünyalık işlerge jana jumuşlarga uşunçalik çoğup ketişken. Allah Ta'ala'nı unutup koyuşkan. Kedele oy kelip kalsa namazda da oku alşat. Duane da suraşat. Birok kandaydır bir turup tuğluğu yok. Allah Ta'ala momin musulmanga 5 mal namazda farz kılganına gongul buruşpay. Kıskası bir nerse anık. Allah Ta'ala'nı unuta turgan adımlar akır ayağında uşunday avalga jeti barşat. Alardın adeb ahlakları da tümöndöp ketep. Ruhani jaktan da tümöndöp ketişet. Akır ayağında alardın jürök beypeldigi da jogolup ketep. Alar mınday dep düşünüşöt. Dünyalık işlerde bizge faydalar bar. Oşunduktan a digende alardı atkarabız. Kiyinçerek Allah Ta'ala'nın hak hukukları atkarla beri. Antkeni sırtından karaganda dünyoluk faydalarda tinçlik jana beypeldik alarga daro görünüp jatkan bolot. Birok jugoruda Allah Ta'ala aytkanday anan mına oşundoy adımlarga Allah Ta'ala tümöndögdoy mamle kılat. Fa ansahum anfusahum. Allah Ta'ala lardı öldörünün kaydıgır kılıp koygun jana mına oşunday adımlar hiç kaçan jürük beypeldigine jetişe albaydı. Demek momin musulmanlarga Allah Ta'ala mınday deb aytkan. Egerde çinigi takva bolsuңor, jana momin bolsuңor, Allah Ta'ala'nın bar ekindigine işensiңер, anın jalgızdigine iman keltirsiңер, jana işensiңер, anda Allah Ta'ala ömür sürügö buyurgan şartlarga layık ömür sürgülö. Alar tümön kudoy. Har bir işingerdin akıbetini karagıla. Jana Allah Ta'ala har bir amal viste, jana har bir iş hareketi viste körüldü de bekim işengile. Kaçan adam oşundoy oyga e bolup kalsa, anda har bir işte kılığının ıkması da özgürüp keter. Uşunun sebebinin Allah Ta'ala'nın berişindikleri maga ulam guvoyudo deb adam özü da sezir.
Menin esimde, meni iş sapar menen Kenyaga barganımda Alcer'de uyuşturulgan bir keçede bayırki sayasatçılardan biri menen jolguşup munday degen. Men Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam'din 4-cı halifası Hazreti Mirza Tahir Ahmad menen da jolukkanmın. Al kişi maga bir nasat kılgan ele, al maga öto faydalı boldu jana, al nasat mümküdoy bolçu. Har bir işte kuludan murda. Allah Taala meni görüdo jana, anda menin bardik aytkandarım jana, kılgandarım saktalat dep oylop alınız. Hazır esimde kalbay kaldı. Al Müslüman bile, ya Hristiyan bile. Hristiyan boluşu gerek. Demek eğer al adamga fayda tigen bolsa, anda Allah Taala özgöçe basa belgilep nasat kılgan çinnigi momin Müslüman eğer öz işinin akıbetine göz salsa, aga kançalik köp faydalar tiyusu mümkün. Har daim munu eske tutsun. Biluçu jana habardar Allah menin har bir işimde jana amalımda görüdü. Oşunduktan har bir işimde Allah Taala'nın razıçılığı üçün atkarışın gerek. Eğer uşunday oygo bolbosungur, anda Allah Taala'nı unutup jiberesinler. Anan Allah Taala pasıktardan sanalip kalasıngar deb aytat. Demek uşul jerde Allah Taala pasık deb aytıp iman duğuz degenderge açık aykın aytıp koygun. Eğer de takva bolbosungur, ertinki gününgörgö xabatir bolbosungur, Allah Taala'nın buyruktarın atkarbasangar, anda pasıktardan iseptelesinler. Allah Taala belgilep koygun çek aralarda buzup, günölörgö kabuluçular, başı ve yürüçüler, çimdikte taştap salgandar, pasıktar. Demek eğer biz özümüzü tekşirvesek, öz işlerimizde Allah Taala aytıp bergen ölçümdördün negizinde taldap çıkpasak, anda bul ötö korkuturgan jayı. Uşul bölükko çeçme berip jatıp, Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam'ın birinci halifası bir yerde munday deb aytat. Allah Taala kaysi adamlar jönündö Nasullah fansahum anfusam ulaika humul fasikun deb aytgan bolso alar singare bolbogula. Taktap aytkanda alar merem duuluktun jana tazaliktin başatı iye Kudayde taştap salıştı. Jana özdörünün en başlıktarı, aylamaldarı, akıbetinin beyhabardıktarı, kıskası ar turdu aylamaldarı jana kuluktarı menen igiliktu boluga hareket kılışat. Ruba bazıyor degen sözün manisi tülkülör söyaktı kuluk kılışat. Bul Urdu tilindeki lakap söz tülkü söyaktı ku. Anan al-Raziyallahu munday deb aytat. Adam kiyinchiliklarga kavlat. Bir top muhtajlıklarga kavlat. Je bichugo muhtaj bolot, dostoru da bolot, dushmandari da bolot. Birok jugoru da söz kılıngan bardık avaldarda Allah Taala menen alakası buzulvasın deb hareket kılat. Birok jugoruda söz kılıngan bardık avaldarda takva adam Allah Taala menen alakası buzulvasın deb hareket kılat. Tagirak aytkanda har vaqtda Allah Taala'nı istep turat. Ane dostorundan da faydalı nerselerden da yugoru koyur. Misalga eğer dostuna tayansa al dostu kırsık balek kelelikte dünyadan kaytışı mümkün. Je özü kandaydır bir balek kırsıkka kavılıp yardım beri albay kalışı mümkün. Eğer hükümdarga tayansa al hükümdar başka jakka koturulup andan fayda jetpey kalışı mümkün. Oşundoy ele balek kırsıkta yardım berişe deb kattu ümit baylangan dostor jana tuğandar bolso kerek bolgondo Allah Taala alarde alar yardım beri albay kalgan alıstıkka yönetup koyuşu mümkün. Oşunduktan har bir köz irmemde Allah Taala menen alaka baylanışte
tuzuğuz gerek. Al tirilukto da ölgöndön kiyin da bizde taştabaydı. Tirilukto jana ölümdü Allah Taala gana birge bolot. Demek Allah Taala munday deb aytat. Allah Taala menen alaqasin uzub algan biröylör siyaqtu bolbogular. Ane natijasi tumöndögдөй bolot. Kaygılardan saktan albaysınlar. Beypeldik, jirgalçılıkka jetişpeysinler. Teskerisinçe tuş taraftan korduklar jadırlat. Anday korduk silerge dostorungar tarafından da kelüsü mümkün. Allah Taala menen bolgun alakasın uzub aluvçular kimdir boluşat? Alar pasık jana günökörlör boluşat. Alardın imanı çinnigi bolboyt. Alardın imanı ele çiki bolboston. Alarda Allah Taala'nın jaratılışına kam kor bolu degen kasiyetta bolboyt. Allah Taala'nın pendelerine da meremdu boluşpayt. Taktaba aytkanda Allah Taala'nın akıkuktarında atkarışpayt. Pendelerdin akıkuktarında atkarışpayt. Demek har bir amal bizde Allah Taala'nın buyruklarına layık taştırıga har bir biz hareket etmemiz gerek. Vaqtlı faydalar bizden körü ertinki günümüzge köz salımız lazım. Bunun için Allah Taala bizge kuch-kuvvet bersin. Amin. Elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.